Tava te esbanja sem medo. Oh, minha mana, tens me daydreaming. Da cabeça que não te faz el different. Que importa que qual a maneira. Crazy God dentro do bus Porto Lisbon. Ya pessoal, nhos txiga, nhos ser benvindu li na kanal. Nu sta li ta odja Heli Paris djuntu ku Kidy Bons. Uau, ki múzika fantástiku, múzika sabi, txoma Adas, Adas, Adas. Ta ben na projetu di Heli Paris, un EP ki el lansa oji. Uh, tudu faixa sta disponível. Uh, nu ta ben pasa na kes faixa i fala un poku i tanbê ta konvida nhos ba diskubri na se kanal. Nu sta li ku Kidy Bons, tanbê Heli Paris, ki tanbê é projetu é di Heli Paris, klaru ki el ten ki faze parti, né? Uh, nu sta ku un txeru. Lisbon, me my bone, not the fuck anyway. Sem tabu, in the dark any day. Abaixo, dinha logo que de ser, porque quebra tudo, mas se bate de meu. Oh, Adash. Adash, es vídeo, es múzika sta di kel sabi, di kel doxi. Agó, nhos ki sabe kuzê ki signifika Adash, nhos dize-m na komentáriu. Nhos ki sabe kuzê ki signifika Adash. Es termu li é novidadi pa mi, apezar ki N pode tenta fla algun kuza sobri, má N ka ta atrevi pamodi N ka sobe. Ai ai, kuza ki N tene nha kabu la dja paga. Nu ta bai pa prósimu tema ki ta ben ku nómi di Ka Bu Txora. Tema ki tanbê ta faze parti di es EP di Eli Paris, un omenajen ki el faze pa se mai i tanbê ta kaba pa bai pa tudu kel ki é mães soltera, ka kes mudjer batalhadera ki ta labuta i kria un fidju ô filhus el sô. Nton, Eli Paris, alén di otus mudjeris ki el traze nes álbun, el traze tanbê se mai i ta relata un poku stória di se mai i tanbê ta paia omenajen a se avó, ka ki infilismenti pa kel ki el ta fla ka sta li entri nos, ka. Nu sakuta un txerinhu di Ka bu txora. Persistência, resistência, resiliência Paciência ou na carência ou na falência Missão é honrar cada gota do suor É kel, é kel. Mudjer, mudjer é senpri batalhadera. Mulher independenti na undi ki el sta, senpri el ta fase pa se fidju. Un mai ta faze pa se fidju, ka simé? Nu ta prosigi na tema, nu ta traze nhos Laura. Laura tanbe é un tema ki ta faze parti des EP di nos artista di oji li ki nu ta traze di Eli Paris, ka? Laura é é tanbe un mudjer, ka? Un mudjer ta entra en sena na nes nes tema di di Eli Paris, ka? I Eli Paris ta fla ma Laura é un mudjer ku txeu autostima, é u ki el ta kre ten senpri, sta en di riba i diterminada i disidida na u ki el kre fase, ka simé? Nton nu sakuta un poku di Laura, oh Laura. Bo ka ten nada a ver manera ku N ta oió Anj da guarda son bo nom pa oi mau ka kubisó Bo ten serteza bo ten mundu na bo mon. É ke kel mudjer senpri ta ten mundu na si mon basta e kre mudjer ta konsigi senpri mudjer ke mudjer ka pa mudjer ta fladu ma é frágil ma dentu mudjer ten un forsa ki nada ka ta druba diruba es pode Lagu pode kai sima el fla na tema ka bu txora ma mudjer é senpri mudjer. Tanbe na tema sukrinha agora li nu ta traze un Eli Paris diferenti na un rejistu ja novu di kel ki é abitual ma sen perde si identidadi. Izatu Eli traze morna nes prujetu di EP i ku un stilu a Eli Paris, un morna dja a Eli Paris, un identidadi ki el traze é ka kel morna konvensional ou tipikamenti ki nu sta abituadu a el, mas é un morna ku tendénsia más modernu, ka simé? Nton el ta ben ku nomi Sukrinha, ta fala di saudadi i di imigrason. Ok nu sakuta un txeru des Laura. Libera bo ten munt soseg ninguém ta pode ku bo. Não não, Laura dja nu obi. Nu sa ta fala nha sukrinha pessoal, era tema sukrinha ki N kria fala nha, desculpa, desculpa. Foi parti di nha vida bo ten morna na bo voz. Credo, txega kel beat. Se nhos fika xinti más des sabor des projetu, dja nhos sabe kual é. Uh, gosi nu ta bai pa tema kuarta-fera. Kuarta-fera li, Eli Paris ta traze. Quarta-feira como um dia de semana que mais ele gosta e ele tá quer falar esse dia preferido. Também ele tá fazendo menção a si namorado atual que inspira nessa canção. Ele é doido, quase não fica confuso. Ele é doido na si namorado ou ele é doido na quarta-feira. Mas ele parece ter namorado. Então, ele traz essa cena para mostrar esse lado romântica que ele tem nesse tema quarta-feira. Que assim, é um funk já moderno, que não se acuta um cheirinho. Arruma bom mala, bom bem, fazendo-nos vida começa, começa, yeah. Mas na nossa estrada não tem que me quepa, não anda, não anda. Se cá for pra ser quarta-feira. Yeah, trangana canta indo que ele paris, mas às vezes não pode estragar a música gente. Eu sei, uma menina canta meme uma pão. Você entende? Não pode estragar de um vez. Agora, no tema, a faixa número 6, está a título Otária. Otária. Uau. Eles são. É um tema de uma pessoa que descobre mas se namorado se está trair. E é uma história verídica que ele parece sentir na pele. Então, mais uma vez, ele parece ali, tá pega uma situação que deixa ele triste, com lágrima, não é obra de arte. Tá? É tipo aquele que Soraya Ramos fazia, você lembra? Boca vale nada. Então, ele parece ali também já reflete sobre aquele acontecimento e esse tema. Coisa que não sei o que fala. Ainda estava. Yeah, esta fala de recuperação e tudo mais, depois de um término, que assim, e superação. E horas também que aquele brother fazer o mal, cá, e traiu, mas depois ele também sente arrependido. Bro, às vezes é tarde, às vezes mulher já quer seguir outro e quer crescer otária, mas ou se torna boita com boa, e por isso está ser otária. Bom, já sabe. Não deixem a opinião no comentário. Doente, oi ama outra. Um sofrer, um chorar, mas tudo na vida te passar. Vou te lembrar que as coisas que vou fazer, nunca na vida que vou tava a merecer. Yeah, tá doente, eu amo outra alguém. Já venho mas encanta da estraga música de ele Paris. E esse peça muito sabe. Nós vai descobrir nesse canal e nós gente sabe também. Sabe também tema de Eli Paris, que está nesse canal. Pessoal, esse foi Eli Paris com esse novo EP. Então espera, mas nós gentil. Nós vai descobrir, nós deixar nossa opinião, nós que é fã, nós fazemos reação. Eu sei qual é. One.